Pinnavaade on näitus savist ja savi erinevatest olekutest, temast peitavatest mustritest ja maastikest, nii mikro- kui ka makrotasandel. Et mingis mõttes see näitus on üles ehitatud erinevatest moodulitest, mis siis omavahel kokku on kombineeritud. Minu jaoks näitus ongi viis siis luua suhestiku erinevate elementide vahel, mis stuudioprotsessis on küllaltki paindlikud ja muutuvad. Et nii mitmeski mõttes ma vahel mõtlen, et ükski teos, mida ma loon, ei ole lõpetatud. See kõik oleneb sellest, millisesse konteksti ja millisesse suhestiku seda asetada. Et ka siin näitusel on slaide ja printe ja keraamilise elemente, mis on kokku toodud ja need kõik justkui pärinevadki sellest samast savi algosakesest ja need seda erinevatest savimaterjalidest. Aga et teises nii-öelda kontekstis nad võivad täiesti teise vormi võtta ja tagasi see justkui sellesse algmaterjali minna, et mis hetkel on nii-öelda siin justkui skulptuuri formaadis, siis järgmisest hetkest sellest võib saada hoopis video või selline protsessi osa. Et tahes tahtmatega see näituse formaat loobki mulle nagu sisemise konflikti sellega, kuidas ma tegelikult töötan ja kuidas ma materjali ka nii-öelda sinne sügavuti just kui uurin ja puurin seda, et see teatud formaat, mida just kui vaata, et tuua, ei edasta seda teadmist ja kogemust, mis mind tegelikult innustab ja tööd tegema paneb. Aga jah, teatud mõttes see sama mälu, mis see materjal nagu endast kannab, et seda võiks just kui ka siis tagasi viia mütoloogiasse ja sellisesse uskumustesse ja teadmistesse, mida just kui see materjal siis endas kannab ja siis läbi sellise edasi antavate, kas mütoloogiliste või ka teaduslike hüpoteesi kaudu loovad siis sellist pilti maailmast, elu algest, sellest, kuidas nii-öelda just kui kõik tuleb mineraalsest materjalist ja siis ka nii-öelda tagasi sinna jõuab. Et ma kindlasti ei piiritle savi selles nii-öelda väga spetsiifilises, plastilises aineses, mida näiteks keraamikud siis kasutavad. Et tegelikult see savi on nagu palju laiem mõiste ja see, kuidas ma teda käsitlen. Esmajoones on ikkagi tegemist kunstiga. Et kuigi ma oma loomingus kasutan teaduslikke meetodeid ja ma tegelengi ka teatud mõttes materjali uuringutega ma nii-öelda igapäevases loomepraktikas, siis see väljund on ikkagi kunst. See on poeetiline, see on filosoofiline. Mind huvitavad need küsimused teadmisest palju laiemalt, mis siis ka läbi selle materjali ja vormi jõuavad just kui pinnale. Aga see on, ütleks, et see on koostöö selle materjali endaga. Mina õpin tegelikult selle materjalilt, et see avaldub ise siis just kui läbi selliste väga pikaajaliste protsesside ma jõuan teatud tulemiteni, millest jällegi kahjuks vaataja saab nagu osa väga vähe. Ma loodan, et vaataja kogeb seda näitust kui mingit keskkonda, milles on algeid teadmistest küsimusi tekitav kogemus võiks see olla. Et kohe kindlasti ei ole siin vastuseid.